Selamat lemai sereta meri tabi basa ngagai kita semua. Bulih ngaku si Metawil ba Buletin Ukas Iban 13 Jun 2021. Menteri Muda Nembiak enggau Lumba Sarawak, Datuk Snowdan Lawan, bisi bejalai ngabas palan meri vaksin PPV Pantu kemari. Tuju pejalai iya kia laban deka meda proses meri vaksin ba PPV ke baru dibukanya. Kita pada pagi kena hari ini dari pertama apa nama ni Dewan Sri Pantu diguna sebagai pusat pemberian vaksin. Jadi saya difahamkan kawasan Pantu ini telah pun diberi lebih kurang sebanyak 1,200 vaksin yang telah tiba pada kemarin. Dan pada hari ini mereka akan cuba untuk memberi vaksin kepada lebih kurang 250 orang-orang di luar bandar, di kampung. Dan pada hari esoknya pula lebih kurang 250 dan seterusnya hari yang ketiga boleh meningkat kepada 300 orang untuk diberi vaksin. Berebak ngonya ia meri terima kasih ngagai perintah negeri ngau UPS Menteri Pengerai laban udah ngemujur ke program meri vaksin ba Pelilih Pantu Sita N30 Balai Ringin. Ko ia inisiatif perintah muka PPV ba menua pesisir ngambi ke ulih mutar ke penanggul rakyat ba endurnya ti deka betucuk vaksin. Pejalai Adun Balai Ringinnya mega disempulang Sekretari Politik Kepala Menteri Sarawak, Datuk Seri Doris Sophia Brodie. Mansut ke buah penemu ke sebaka, Datuk Seri Doris meransa rakyat lengkas ngeregister diri nerima vaksin COVID-19 ungkup pengelantang semua. Rakyat di luar bandar supaya jangan risau, seharusnya datang untuk mendapatkan diri divaksinasi agar dapat dihindarkan dari penyakit COVID-19 yang sekarang merebak dengan boleh dikatakan ganas. Jadi jangan risau, datang untuk divaksinasi kerana inilah satu-satunya cara kita dapat mengatasi penyakit COVID-19 ataupun pandemik. Berita udah tahu. Menteri Muda Pengawal Berumah ngau Pengerai Mensia Mayu Dr. Annuar Rapaee bisi datai nyuak ke bantu laptop dikena ngemujur ke pengawal register program imunisasi COVID-19 di Sibu. Bantunya disuak ke adun nangkanya empu ngagai PPV di Stadium Tertutup Sibu kemari. Nangkan kenya program imunisasi COVID-19 nasional fasa 2 ungkup Pelilih Sibu ngagai sidak ke udah lunggar umur sarinya bisi nyedia ke 756 dos ungkup penerima dos keterubah ngau 840 dos ungkup penerima dos kedua. Pemberita Ukas Sibu Jenny Rohana Abid bisi penerang silik berkawal ngau proses beri vaksin ba PPV Stadium bertutup Sibu. Selamat pagi dan salam sejahtera. Kini kami berada di pusat pemberian vaksin di Stadium Tertutup Sibu. Program pada hari ini adalah terdiri daripada penerima untuk dos 1 dan dos 2. Perjalanan program imunisasi pada pagi ini berjalan dengan lancar dengan bantuan sukarelawan. Majoriti penerima vaksin pada hari ini adalah terdiri daripada warga emas dan mereka ditemani oleh anak dan penjaga mereka. Suasana terkawal dan dijangka seramai 1,000 lebih penerima akan mendapat suntikan vaksin pada hari ini. Lindungi diri, lindungi semua. Jenny melaporkan untuk UKAS bahagian Sibu. Sekretari Politik Kepala Menteri Michael Tiang Ming T. Kebelaknya di Raban Volunteer Maya Dirandau merangsang Mensia Mayu sama ngambil baginya di volunteer mantu ngemujur ke program vaccination. Our duty is to make sure the whole process is very smooth, going very smooth. Especially now we are giving vaccine to senior citizens, 70 years and above. And many of them need a wheelchair to help them. Many of them need translation. A lot of Chinese, they don't understand BA or English. Here we have volunteer to help to do translation. And this is our job. We also make sure those who come to this pusat vaccine, they have appointments to fill them out. So far as you see, we separate the zone into different time, different time. So we make sure the process very soon, very fast, very smoothly, and nobody had to wait very long. I think this is our job. I hope you can come and join us as volunteer at Sibu Indoor Stadium, the Pusat Pemberian Vaksin Sibu. Udah nya, siku penerima Ling Kuak Wong bekunsi ke pengasai ati iya pengudah nerima vaksin nya. I am coming for second dose today. On the way from my house, I masuk the entry very smoothly. I masuk sampai the injection center, which the procedures is very, very well done, very good procedures. When I had the injection, the Messi nurse told me that this is the Pfizer second dose. The ubat ada sana. Yes, I say yes, no problem. The Messi that she inject me is very nice Messi. Ba penemu Abang Taha Abang Hamdan, tucuk vaksin patut diambil dikena nagang pandemik COVID-19. Saya tu Haji Abang Taha dan Haji Abang Dan. Saya tu adalah kali kedua saya divaksinkan. Saya rasa itulah satu-satunya untuk kita adalah bukan apa untuk menyelamatkan kita sendiri lah. Ha? Jadi kebanyakan orang kita tu yang takut takut nak vaksin tu macam-macam propaganda. Tapi dia ada apa-apa. InsyaAllah kita kita berserah kepada Allah Subhanahu Wa Taala. Pihak mega Jonas Billy ngarap ke mensia mayuh enda ibuh nangi nerima vaksinnya laban ia nadai ngasai ke sebarang pemedis pengudah betucuk vaksin. Aku Jonas Sana Billy, udah tucuk kedua tu. Dan ada yang ngawak ke, harap kita buka tahu aneh rawati vaksin tu. Ini aja, terima kasih. Rosli Idi ke Belak Dirandau Ukas madah ke ia cukup gagah hati pengudah nerima tucuk vaksin COVID-19 nya. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Saya Rosli bin Idi. Saya berasa gembira dan sudah dapat komplit dua dos suntikan vaksin pada hari ini. Sekian, terima kasih. Nicholas Benfield di Ulu ke apa ia beri terima kasih ngagai raban bekawal laban udahnya mujur ke pengawal betucuk vaksinnya. Ya, saya dah membawa bapak saya pagi ini untuk divaksin. Jadi setakat ini semua berjalan dengan lancar. Terima kasihlah kepada semua pihak yang membantu sehingga selesai urusan vaksin ini. Terima kasih. Agi berkaul ngau vaksin COVID-19. Adun Jemoreng Dato' Dr. Juanda Jaya bising ngabas dua palan PPV untuk program Imunisasi Nasional COVID-19 kena hari 6. Di Dewan Suarah Matu bisi 480 iku penerima yang kaum raban orang lunggar umur ngau orang perima nerima tucuk vaksin. Udahnya 120 iku penerima datai nerima vaksinnya bak klinik pengerai pelilih Mid Igan. Data Dr. Juanda merik puji engkau terima kasih ngagai staf UPS Pengerai serta raban pengelikun ke udah berbendar nyaup ngemujur ke programnya. Pemberita UKAS Hazri Halpi belak bisi ngabas proses beri vaksin bak endurnya. Saya kini berada di Dewan Suarah Matu iaitu Pusat Pemberian Vaksin Daerah Matu dan seramai 480 penerima vaksin yang telah membuat temu janji hadir pada hari ini sejak jam 8 pagi tadi yang terdiri daripada warga emas dan juga orang awam dan Yang Berhormat Adun N44 Jemoreng juga turut hadir bagi menyaksikan proses pemvaksinan ini berlangsung. Dan setakat jam 2 petang ini, 80% daripada penerima vaksin telah pun hadir dan pusat pemberian vaksin ini akan tutup pada jam 5 petang nanti. Hazri melaporkan untuk UKAS. Siku penerima Muhammad Azmil Halpi, Maya Dirandau meransa mensia mayuh enda ibu takut nerima vaksin. Apa yang mereka katakan tentang kesakitan semasa disuntik itu adalah hanya gangguan ataupun imajinasi yang menakutkan sahaja. Sebenar hakikatnya adalah ia tidak seperti yang dijangkakan. Sangat-sangat tidak sakit dan saya harap semua boleh mengambil vaksin, mendaftar untuk ambil vaksin ini, tak kisahlah Sinovac ataupun Pfizer. Okay, yang penting kita semua sudah divaksinkan. Nangkan kenya Hatikah Aris kemegak kalak gawanya di Indonesia meri terima kasih laban udah nerima tucuk vaksin. Iya ngarapka mensia mayuh anang kakang ati ngerejister diri nerima vaksin Covid 19. Oh, syukur Alhamdulillah kerana aku udah di injection vaksin dos pertama lah. Aku harap orang luar akan bersedia agak lah untuk injection enah lah. Sebab injection enah lah. May pedas, may memudaratkan lah untuk menjaga kesihatan flow lah. Bolkiah Lubun maya dirandau bela meri terima kasih ngagai perintah laban udah nyediaka tuchuk nya. Bersyukurlah kepada injection pertama eh semua lalu ina nak lah medut me pedes apa-apa pun eh. Kau pun banyak-banyak terima kasih dengan pihak injection eh. Pia mega Azrin Anwar meransang mensia mayuh ke aping register nerima vaksin COVID-19 patut ngeregister diri diatu. Dengan rasa syukur telah diberi vaksin hari ini dan saya menyaran supaya yang belum divaksin untuk datang vaksin kerana suntikan vaksin tidak sakit. Kita usaha asbab Allah tentukan, insya-Allah. Hamzah Kong mega mansut ke buah penemu ke sebaka madah kenadai sebarang pemedia diasai pengudah ia bertucuk. Jadi saya tu udah divaksinkan, madangan kita di luar nun. Jangan takut. Vaksinlah sama-sama kita tu. Jaga kita diri kita pun jaga orang lain juga. Terus nampung isi berita. Sekedar raban volunteer ke gawak bak PVV Industri di Press Metal diberi latih penyikap ungkup pengawal merik vaksin COVID-19. Chairman JPBB Bintulu, Jack Amaluat Mada, tu berguna amat dikena nentu ke semua volunteer nemu tanggung pengawal diri maya bak PVV-nya ila. Pada hari ini, semasa dry run ini, kita sebenarnya membawa personal daripada Press Metal untuk mereka melaksanakan secara praktikal, secara teknis bagaimana keadaan sebenarnya di PVV industri nanti. Oleh kerana selepas ini nanti balik, iaitu dalam pertengahan bulan ini nanti, maka kemungkinan besar Press Metal akan bermula operasi lah sebagai PVV industri. Jack madah munyinya pengudah ngemata ke dry run PPV ba Dinner World Bintulu kena hari lima. Jack Aman megak ngelalau mensia mayuh ti dekat datai nerima vaksin COVID-19 patut nitiah ke jam ke udah dipada dia kena nyeliah kepalanya sekut. Ngelansak perkara bukai, Jack Aman ke Megak Residen Bintulu mansut ke penemu berkawal enggau pejalai trafik di Bintulu ke benung sekut jam ke diatu. Apa yang kita nampak kemungkinan oleh kerana pemeriksaan yang rapi sebenarnya itu yang mengakibatkan apa jam di seluruh tempat oleh kerana pihak PDRM strict apabila menjalankan tugas. Ya. Semua vaksin COVID-19 ke diberi ungkup program imunisasi COVID-19 nasional ngembuan fungsi kesebaka. Perkara itu diterang ke Pegawai UPS Pengerai bagi Menua Bintulu, Dr. Melvin Chung. Maya dirandau berkaul ngau tanya media pengudah bisik penerima vaksin COVID-19 milih nama vaksin. Untuk vaksin, sama ada vaksin Sinovac, vaksin Pfizer, semua vaksin adalah sama. Dia punya fungsi itu tetap sama juga, tetapi terdapat juga komuniti yang mempunyai pilihan mereka yang tersendiri. So untuk yang ini kita tidak boleh buat apa-apa. So apa yang kita cadangkan adalah untuk maklum di dalam MySejahtera, di mana boleh tekan refuse untuk menerima vaksin. Selepas itu mereka akan diberi temu janji yang barulah. Yang madah munyinya pengudah ngabas PPV bak restoran Dinner World Bintulu kemari. Kenuk ke Dr. Melvin, ngagi sidak ke dekat nukar bagi vaksin mesti netap ke hari bulan baru dengan aplikasi MySejahtera. Dalam MySejahtera, bisik penerang grafik ti udah ayan mandang ke cara nukar hari bulan nerima vaksin COVID-19. Berbangunnya yang madah mensia mayu nda ibu irau pasal stok vaksin COVID-19-nya habis atau kendak cukup. Tang datai ajak ngelawak PPV nitih jam ti udah dipada. So kita harap semua orang akan mengikut masa masing-masing. Okay, yang paling penting adalah untuk mengikut masa mereka lah supaya mereka tidak datang terlalu awal sebab jangan risau sebab vaksin tu memang ada. Okey, sebab bila keadaan tu yang terlalu banyak orang datang, dia akan menyebabkan keadaan tu nampak macam sangat messy dan macam tidak teratur. So kita tidak mahu apa-apa penyakit kemungkinan berjangkit dekat semasa menerima vaksin jugalah. Program Imunisasi COVID-19 Nasional ke deka diatur ba PPV Industri Pelabak berengkah minggu baru lalu diatu semina nganti pemendar Raban Staf Imunisasi COVID-19 CITF Sarawak. Kenu ko Pegawai Opis Pengerai Bagi Menua Bintulu Dr. Melvin Chung Sien Liang, PPV Industri Samalaju nyelinting raban pengereja pengawa ba kilang Samalaju. Buat setakat ini, mereka akan dibekalkan sejumlah 6,000 dos vaksin tetapi angka ni akan berubah sebab kita expecting mereka akan capai lebih kurang 9,000. Kita harap mereka boleh tolong kita untuk mencapai dengan kapasiti maksima mereka supaya dia dapat mempercepatkan lagi kita punya KPI ataupun coverage untuk program vaksinasi di bahagian Bintulu lah. Iya madah munyi nya pengudah ngabas PPV di restoran Dinner World Bintulu kemari. Tandu Dr. Melvin, pengawa meri vaksin tu ukai semina ungkup pengereja pengawa peranak menua tu aja, tang mega nyengkau rakyat menua luar ke gawa ditu. Taja pia sida patut ngeregister diri ba aplikasyen MySejahtera lalu pengaji patut nyedia ke ripih nama ngagai raban MySejahtera awak ke sida nemu hari bulan diri endur nerima vaksin COVID-19. Bisi 10 kaban Kunsil Pelilih Bau MDB ngeregister diri nyadi kaban volunteer ba PPV Dewan Akademi Bomba Ngau Penyah Penusah Malaysia Wilayah Sarawak kena hari lima. Pengatur PPV-nya Miliana Arshad madah sida tu deka mantu pengawa meri vaksin awak ke program tu lengkas agi tembu. Sebelum ini kita sudah pun mempunyai 8 orang sukarelawan daripada MyVac yang mana sebelum ini telah lebih kurang seminggu bertugas di pusat pemberian vaksin yang mana tugas-tugas mereka adalah lebih kepada membantu penerima-penerima dan juga peneman penerima vaksin yang datang ke pusat pemberian vaksin untuk menerima vaksin secara lebih lancar. Mereka akan membantu supaya mengingatkan penerima dan pengunjung di sini supaya mematuhi SOP dan juga menjaga penjarakan sosial dan sebagainya. Yang madah munyinya pengudah meri talimat ngagai kaban kunsilnya ba PPV-nya empu. Miliana menggak madah ke PPV-nya deka dibuka hari pukul 7 pagi nyentuh 5 lemai berpanggai ngagai penyampau orang ke datai nerima vaksin. Tambah megak kuya sidak ke disadang datai nerima vaksin urung 1000 iko lalu palanya di pelabak sekuat nyemak nadai cukup volunteer. Ku iya ulah kaban MDB tinggal dibaginya di volunteer endang patut dipuji. Di Simunjan, pengawak nyadong bantu pemakai Sarawak Kusayang Basita Kunsian Negeri Dun Simunjan disambung ba empat buah kampung mungkur 1032 buah rumah kena hari lima. Tu mungkur Kampung Nanas, Kampung Hijrah, Kampung Kelekak ngau Kampung Sageng. Bantunya disuak ngagai JKKK Empu serta nitiah ke SOP. Tuai Gentera Pediau Kampung Kelekak Tara Z Ali Maya Dirandau madah diri gagati ngau bantu ke udah diberi perintah negeri lalu ngarap ke nadai rakyat di menuanya tinggal nerima bantu. Mewakili penduduk di Kampung Kelekak, berterima kasih kepada kerajaan negeri dan terima kasih juga kepada YB-YB Datuk Seri Nancy, YB Encik Ola Bendris kerana atas sumbangan yang sangat penting bagi kami pada masa itu kerana kami memerlukan sangat oleh kerana PKP itu di kawasan kami itu. Nakat tu dulu, Buletin Ukas Iban boleh ngaku Sima Tawil engkau bala kru Buletin. Berita ke silik agi tau dipedak nengah semua laman media Ukas yang kau berportal ukas.sarawak.gov.my. Tentu ke kita subscribe Ukas channel di YouTube.